Magandang buhay! Ako si Teacher Charm. Sa umagang ito ay pag-aralan naman natin ang mga ponemang segmental. Babasahin natin sa Ingles at tutumbasan natin sa salita sa Filipino. Handa na ba kayo? Panlabi pasarap, titik P at B, initial, to pass on, pasa, pick or gather, puti, leg, pata, bruise, pasa, criticism, pula, to read, basa, goodness, buti, robe, bata, wet, basa, bubble, bula, medial naman ay to throw, itapon, to cover, itabon, grandchild, apo, ash, abo, to reach, sapit, to hang, sabit, to hold, kapit, to connect, kabit, enough, sapat, bolt, sabat. Sa pinal naman ay net, salap, to singe, salab, a kind of fish, sapsap,
Way animals eat sab-sab. Sa panlabi pa ilong, titik M, initial ay mata, horse, malat, mine, mina, table, mesa. Sa medial naman, 5, 5, grass, damo, sour, maasim, hot, mainit. At sa pinal ay no, alam, fine, mainam, black o dark, maitim, dark, madilim. Dadako naman tayo sa pasarap pangipin, titik T at D, initial, tie, tali, stop as of rain, tila, inch, dali, tang, dila. Kasunod naman ay ang sa medial, flat, lapat, plug, sabat, in need, salat, width, lapad, middle, sabad, serve with dressing, salad. Sa pinal naman ay stick, patpat, talk or gossip, satsat, whistle, sutsot, drift to a place, padpad, groundboard, sadsad, plowshare, sudsud. Dadako naman tayo sa pasarap villar, titik K at G. House, casa. Color, kulay. Held at one's lap, kalung. Wedge, kalang. Goose, gasa. Vegetable, gulay. Jar, galong.
respect, galang. Sa medial naman ay groove, ukit, measure, sukat, carry load, hakot, iron, bakal, rudder, ugit, wound, sugat, stripped, hagot, slow moving, bagal. At sa pinal naman ay plan, balak, crack, bitak, reveal, bukbok, raise funds, ilak, trellis, balag, snare, bitag, assault, bugbog, to dodge, ilag. Sa pasaraglutal na maiimpit, liver, atay, fiber, ilo, pilo, unan. To shake the head, iling. Strung together, katay. 1,000 grams, kilo. Take a picture of hunan, stilted, killing. Punta naman sa medial, impression, piit, prudence, bait, slight pressure, diit, push, siil, closed eyes, pikit, why, bakit, beauty, rikit, oppressed, sikil. At sa pinal naman, chosen, pili, child, bata, fruit, bala, eyelash, tilik, pool, batak, plan, balak. Punta naman tayo sa pailong pangipin sa titik in, initial, pass, nana, boiled, nilaga, novel, nobela, mall, nunal. Sa medial naman, mother, ina, ancestor, nuno, criticism, puna. Pinal naman, how many, ilan, name, ngalan, well, balloon, star, bituin.
medial, knee, tuhod. So, tahi, secret, lihim, all, lahat. Sa pinal naman, balloon, lobo, nail, kuko, red, pula, taste, lasa. Pailong villar naman, NG, initial, fatigue, ngalay, smile, ngiti, teeth, ngipin, snout, nguso. Sa medial, jar, banga, diff, bingi, fruit, bunga, mango, mangga. Sa pinal naman, nose, ilong, lobster, ulang, whisper, bulong, wedge, kalang. Punta naman tayo sa pasutsot sa titik S. Banana, saging. Wrong, sala. Later, sulat. Breeze, simoy. Sa medial naman, red, basa. Glass, baso. Wedding, kasal. Suffering, dusa. At sa pinal, leave, umalis. Blessing, basbas. Grape, ubas. Slave, busabos. Tayo sa paggilid, panggilagid sa titik L. Initial, strength, lakas. Width, lapad. Rope, lubid. Back, likod. Sa medial naman, skin, balat. Palm, palad. Side, gilid. Blind, bulag. At sa pinal, prayer, dasal. Fang, pangil. Talkative, matabil. About, tungkol.
tayo sa palatal, panggilagid sa titik R. Initial, picture, retrato. Bars, rihas. Reels, release. Patrol, runda. Sa medial, game, laro. Driss, baro. Carriage or car, karo. Parish priest, kura. Sa pinal naman, place, lugar. Pilot, abyador. Fort, tinidor. Porter, cargador. At ngayon ay pupunta tayo sa palatal malapatinig sa titik Y. Initial, ratan, yantok. Wealth, yaman. Maybe, yata. Eyes, yellow. Sa medial, skirt, saya. Sock, bayong. Umbrella, payong. Thin, payat. Punta naman tayo sa pinal. Liver, atay. Life, buhay. Dead, patay. Unhusked rice, palay. Ngayon ay pupunta naman tayo sa bilar malapatinig na W. Initial, none, wala. Broom, walis. Language, wika. Flag, watawat. Sa medial ay ang mga sumusunod. Frying pan, kawali. Song, awit. Quarrel, away. Prohibited, bawal. At sa kanyang pinalaman ay ang mga sumusunod. Crazy, baliw. Dance, sayaw. Porridge, lugaw. Dislike, ayaw.
Ngayon ay dadako tayo sa mga ponemang patinig. Mataas gitna na titik I at saka E. Mas, misa. Table, mesa. It seems, tila. Cloth, tela. Priest, pari. Short for kumpare, pare. Fracture, bali. Credit or worth, bali. Like, paris. Hair, pares. At sa mga ponemang patinig naman, mababa sentral sa titik O. We have sitting or lying together, abay. Eagle, agila. Perplexed or hesitant, alanganin. Rush, apurahan. Sa medial naman ay dumb, apaw. Ouch, aray. Feeling of anticipation, asam, liver, atay. Sa pinal naman ay ang mga sumusunod na salita. Gidap, arya. Open-mouthed, anga. Usurpation, angka. Athlete's foot, alipunga. Dadako naman tayo sa mataas likod ng U at O. Bots, botas. Hall, butas. Battle, bote. Goodness, buti. Waterwell, poso. Heart, puso. Friend, kusa. Initiative, kusa. Sweet potato, kamote. Mushroom, kabote. Sana ay may marami kayong natutunan sa ating mga pinag-aralan sa mga ponemang segmental. Maraming salamat!